Ecche olode Sammatuli bidirendi sorasori muro muri parinei Nakko Ranga gorot Poritran Sutro hoi dibatte jer. Te tarar paribarik hito suk mongolotte bhikkhu songho onek hosto gurinei tara sugotte mongolotte adi adi muro udi muro lami sora bej jenei thumot, Sammatuli thumot ecche pangot jadon. Tar moddhe age ama idu songho prodhan pangot jar sroddheyo Sudom Alongkar Bhante. Te Bhante olode Sajek 8 nombor Sadhonagiri kutirot. Te olode oddokko thai Bhante. Teyo hub hosto gurinei sidu agegoi, pani nei. Manjore hosto gurinei dhormo dan dinei teyo Bhante hub upogar gorelli. Te se loge ditiyo age iyot Jino Santo Bhante, teyo holle Sajegiriyet ecche. Te Bhante olode Boisali Bono Biharot thai. Ei, ibe olode Moti Rotno Bhante, ibe olode Solomon. Ei pajjone pangot jette. Te sroddheyo Jino Santo Bhanteyo abada guri ecche. Te iyo olode manjor mongolotte onek hosto gurinei ama loge pangot somar oye. Te sudu bhantegunor emon hosto noi, dayokkunoyo je onek hosto gurinei, dugore duk no oye gurinei, tenga poije haminei, hub sroddha guri bhikkhu songhore pang guri aninei tarayo ega mone ega sitte nijor sugotte, iyo porogal sugotte tarayo hub hosto gurinei tenga haminei tarayo olode onusthan goronni. Te ami jiddur hosto guri amattun 10 gun 12 gun bej gurinei tarayo olode hosto goron. Tara hosto aniyo bulibar noi. Ja hok, tararo hito suk mongol sadito hok. Bhikkhu songhore je somman sroddha gurinei pang guri anyon, pang gocchon. Bhikkhu songhore pindo dan guribak, sutro sunibak, tararo brihot mongol phol lab ok, mongol kamona gurir. Te ei, ini olode prai gonta mulo pot adi eja pore. Muro udi muro nami. Te bol poregoi. Te mor olode bol polleyo hiju obiggota oye. 7 bojor olung Nondoramot agongi. Ei jagada Sajek Nondoramo bidire Sambatuli. Ei ye manuccho hub hammo manuj. Te gai olode 10 egor. Jagat olode sorondora lage, hola gaj lage, bibido ham gurinei jibonan otibahito gore. Hub dole dale soler hammo manuj teyo. Sode hub dole hajeye abar. Te age dole hajeye de. Ei iyot amar iyo pang gocchon, amar iyo pindo haibak pasapasi tar manuchunore yo olode iye guribak. Iyan to gora nayo? Ha? Te hejan lager bhante ekka hona? Hejan lager? Khub dol, bol piye. Jodi aba hona gona sere oi thai, dayokko ottento te porishromi, dharmik, ebong te ottento iye poriskar guri thai, ebong te je tar baganor area je degede elakabo ottento dol, te bohu lokkho lokkho tenga income gore, manuccho khub sohoj sorol, ebong te sob somoi te dhormo monar oi thai ebong dhormo mon doi thai ebong te ei je manje tare nam hinon, manje tare hoj pan, gom pan, hajei te aro ittun bej te sugi oi pare para, sen hoite te sroddha gurinei Buddho Dhormo Songho totha pujjo Bonobhantere sroddha gurinei te ecche bhikkhu songho te aninei ani te bibidho dano joggo marpode te suk mongol hotte tar paribarik unnotitte te ecche te gom iye adamme paralle dagine dagi te ecche te gom dan sil bhabona marpode te ecche te dhormo punyo onusthan te ayojon gojje ebong gorer. Bekkune mane hi hobo, tumi tare sadhubad janiyo, ashirbad do, ebong je amare aro tumi suporamorso do, ei je bekkuno idu ye mui hujuli railung. Sadhu, sadhu. Ei tara bol dedon di. Oh. Iyan toma goran, tumi eccho de. Oni? Ei ye tara ecchonde. Tumi eccho de o. Toma iyan hudu goran? Gari podot. Dari para? Hi de? He? Gari podot? Oh, iye te eccho de. Wah, thik age. Ejo. Ei ye hub mane sroddha guri bhikkhu songhore. Hub sroddha guri anyon tara. Bekkune tumi ei je prarthona guri do Buddho Dhormo Songhottun, pujjo Bonobhantettun. Ei adamme paralle bekkune jate Buddho Dhormo Songhor Bonobhante ashirbade ebong dan sil bhabonaro thenei the bekkune tara jate ei je onno bostro bajesthan sikkeroi, dhormoroi sikkeroi tara sob didendi tara poribejon di tara egiye jei paron. Sadhu, sadhu. Ya uttoi. Alok gorai. E ta poribar bo tui nai? Oh, accha. Thik age, oi. Mane undi do buji palim. Te ami ikkunu girosso goro bidire ami sommei, judi oba ta goran alok oi thai, do salle oi thai, baj pada sini oi thai, ta monan ottento dan sil bhabonar proti tar ottento ekkan tar onurag age ebong te ottento te gom pai. Ei je, ebong ta goran judi oba tumi ei je sigon degol, hoito hona gonai, hoito iye ekkan hona sere degol, kintu manjor judi sroddha thele ba mono shokti thele, gyan thele, dhorjo judi thai, dan sil bhabonar proti sroddha thele, moitri koruna moti tha, khoma jinis, moitri jinissan judi thele, sob didendi egiye je para jai. Sutorang je upasok gorot ami ecchei, ei je te ottento sohoj sorol manuj, ottento gom manuj, hajei ami ecche taidu ottento iye sroddha sohokare ami yo tare upokar guribatte, sugi obatte ami bhikkhu songho ejiyei. Tahole tumi amare aro tumi poramorso do, amare dik nirdesona do, ami jahate Buddho Dhormo Songho totha Bonobhanter sason totha sokol pranir mongolottei, mane ami jahate loukik didiyo ami tarare sob didendi upokar guri pari, gom dik nirdesona di pari, ebong ama Buddho dhormo kormobadi dhormo, jahate sokol praniye sob somoi Buddho gyan doi, Buddho khoma moitri roi, Buddhor sei niti adorsho dik nirdesona roi, sokol prani sei dige dhabito oinei oi, jahate jormo jormantore tara suk lab gurinei guri ekdin jahate ama dhormo je muktir dhormo, nirbano dhormo, se jagat ami sokol prani jahate puji pariyo para. Iyanye Buddho Dhormo Songhottun, Bonobhantettun prarthona to ashirbad loinei loi mo hodani iyot oi se guri dilung. Sadhu, sadhu. bhabonar darai amar obab onoton dur ok. Ei danor darai amar Buddho gene geni odong, Buddho done dhoni odong. Sob somoi Buddho, Dhormo, Sangho, Bonobhanter ashirbade ami suge santiye thenete bade paniye dole dale he pattong. Sadhu, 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 sadhu. Ebar ekkana ek golote pani dibe babe. Ecche olode nuo niyom. Mono gorot ecche hola pada loi. Ekka bhat telli. Accha. Ecche bohu sorasori Buddho Dhormo Sangho Bonobhanter sasonotte ami Bhikkhu Sangho iye Dhormo Siddhi Bhante so, Jino Sriti so, aro olode Mutri Kalyan so jiye sangot sromon ikko. Ottonto iye manje idu jiye. Sroddhaban upasok idu jiye. Goribo gele iyot, gole ale, sari potte diye, hobar noi. Ami pare, jotodur pare, dhormo pottan degi diye ecche, Buddho je dik nirdesona di diye, siyeno amar, ami tare degi diye ecche, ba ami tare degi diye ecche. Ekku no sunibo ar bhante durot pujje.